Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na veuˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 9 te leh 22 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 9 te leh 22. Chi ve lehˬ, Noˉaꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw leh venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Sheˍmaˆ, Haˍmaˆ, Yaˍhpehˆ tehꞈ meh ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nyi htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a peu-eˬ haiˬ leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ kaˬ le le lo gaˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ nyi leh chaꞈ chiˆ jaˇ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ haiˬ jaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Chaw yaˇ chi ve teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi ve chaꞈ chiˆ jaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ ngaˬ dawˇ cheˆ taˍ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve suhˆ htaꞈ ca leh haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ te-o. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bawehˇ teˇ hpaˍ te keu leh, awˬ hk'awˇ hpawˇ leh awˬ baˬ hpawˇ suhˆ tcuhˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shehˆ taˍ-oꞈ. Haw loꞈ k'oˍ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ chi zuhˬ ve hpawˇ 300 jaˆ, k'ai ve hpawˇ 50 jaˆ, mvuh ve hpawˇ 30 jaˆ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a beh leh, teˇ jaˇ hk'e g'a beh zuhˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haw loꞈ k'oˍ lonˉ chi ve htaꞈ shehˆ htaiˍ g'a te leh, yehˬ miˇ lonˉ htawˇ teˇ maˬ g'a te keu ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ, miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ iˉ kaˆ uiˍ taˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ suh-e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e te ve yoˬ. Nawˬ awˬ to leh nawˬ ve awˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ miˇ ma leh nawˬ ve awˬ hkuiˉ ma teˇ hpaˍ, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ le le ve awˬ paˍ awˬ ma teˇ ceh, ngaˆ teˇ ceuˬ le le ve awˬ paˍ awˬ ma teˇ ceh, nawˬ geh teˇ geh haw loꞈ k'oˍ hk'aw g'a yuˬ keu ve yoˬ. Nawˬ awˬ to leh nawˬ ve miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ hk'a teˇ ceuˬ le le ve awˬ pon caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ g'a gu taˍ ve yoˬ tehꞈ, Noˉaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Noˉaꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Eˍsehꞈ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, Noˉaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ, maˇ heˆ k'o Noˉaꞈ awˬ lawn awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ ma ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o shaˍ g'aꞈ paˍ, ngaˇ ca paˍ paˇ neˇ k'o ngaˇ ca paˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ g'aꞈ ve tiˉ te chehˇ k'o, hk'aˬ nyi chi nyi kaꞈ shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ tiˉ neˇ k'o, ngaˇ ca paˍ paˇ tiˉ neˇ k'o, hk'aˬ ve paˇ neˇ k'o, chi hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ piˇ chawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ kaꞈ, piˇ chawˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo tiˉ g'a chehˇ k'o, piˇ chawˇ hkawˇ shiˍ ve yoˬ. Htaiˇ chaw awˬ kaˍ lo, hehˆ paˍ awˬ kaˍ lo, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ mawˬ ve laiˉ pawˆ kaˇ ve pa taw, awˬ paˇ neˇ k'o shaˍ neˇ k'o shaˍ, shu hkawˇ shu shaˉ ngaˬ hui shiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha paˇ neˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ leuˉ leh shiˍ la ve yoˬ. Maˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ tuˬ ve ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon g'aˇ hteꞈ te k'o, ngaˬ hui chi chaw yaˇ hk'e le hpehꞈ ve. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw naˉ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw hk'e le hpehꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ lehˬ bon lawˬ ve, Liꞈ hpu g'aw ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ k'o, Chaw yaˇ hpehꞈ leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo chehˇ leh kanˉ te kaꞈ, dawˇ nyi ve nyi ma taˍ ve k'oˆ ve yaw ve awˬ ceuˬ chaw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw g'aꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi teˇ yanˇ, Noˉaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ leh k'o, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ haiˬ jaˇ. Miˬguiˬ chi kaꞈ chaꞈ chiˆ jaˇ peuˬ. Chaw yaˇ kaꞈ te hpanˍ ve kaꞈ yaꞈ jaˇ peuˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ te luˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, chaw chi ma ma haiˬ ve te leh G'uiˬsha nyi ma peuˬ ve, G'uiˬsha nyi ma luˬ jaˇ ve, G'uiˬsha paˇ maˇ neˇ-oˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ maˇ chehˇ-oˬ ve hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi-a htaˇ, Noˉaꞈ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'oˆ chaw, cawˇ G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ ve, Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw leh venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la gaˇ laˇ, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la gaˇ laˇ. Nawˬ awˬ chawˇ te ve chi nawˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ, nawˬ awˬ chawˇ te ve teˇ hpaˍ maˇ daꞈ mehˍ. Nawˬ awˬ chawˇ te ve teˇ hpaˍ tzuhˬ dawˬ ve mehˍ, biˬ yaˍ dawˬ ve mehˍ, yaˇ maˇ dawˬ ve mehˍ. Nawˬ awˬ chawˇ te ve teˇ hpaˍ mehˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ mehˍ, awˬ chawˇ te ve shaꞈ teꞈ te. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ lehˬ awˬ chawˇ paˆ shu jaˇ ve le, awˬ chawˇ paˆ tiˉ nyi ma pfuhˇ ve, awˬ chawˇ daꞈ k'o, chaw chaw daꞈ k'ai ve, awˬ chawˇ maˇ daꞈ k'o, luˬ k'ai ve. Chi pa taw Noˉaꞈ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw, G'uiˬsha paˇ neˇ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha ve dawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ pa taw, shu law maˇ shuˍ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ ve leh miˬguiˬ yaˇ haiˬ ve nyi leh nyi ma peuˬ jaˇ leh, te luˬ-a yoˬ te ve teˇ yanˇ Noˉaꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Noˉaꞈ htaꞈ tcuh ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6, 13, 21 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Noˉaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ ve, chi pa taw nawˬ miˬguiˬ chi te luˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo nawˬ g'a ponˬ tuˬ k'o, nawˬ haw lawˉ k'oˍ lonˉ g'a te tuˬ ve, haw loꞈ k'oˍ lonˉ g'a te tuˬ ve, suhˆ ve daꞈ ve yeˬ ve suhˆ chi htaꞈ ca leh haw loꞈ k'oˍ lonˉ te-o. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, ngaˬ mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ yeˬ yaꞈ la piˇ tuˬ ve miˬguiˬ lo iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, iˉ kaˆ bawˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ uiˍ la piˇ tuˬ ve, miˬguiˬ chi htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ tuˬ ve, chi pa taw nawˬ g'a ponˬ tuˬ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ te. Yawˇ ve zuhˬ ve chi awˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ tiˉ k'o, shehˆ ha jaˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e na g'a tuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, zuhˬ ve awˬ 450 peˍ, mehˆ k'o 150 miˆ, 150 miˬ taˍ. K'ehˬ ve 75 peˍ, mehˆ k'o 25 miˬ taˍ, 25 miˆ. Mvuhˇ hpawˇ 45 peˍ, 15 miˆ. Chi hk'e g'a cawˬ piˇ ve, shehˆ htaiꞈ g'a te tuˬ ve, nawˬ hui nawˬ leh nawˬ miˇ ma leh nawˬ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ nawˬ ve awˬ hkuiˉ ma g'a g'a chehˇ tuˬ ve, peuˬ k'o to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ paˍ awˬ ma teˇ ceh teˇ ceh nawˬ g'a yuˬ keu tuˬ ve, nawˬ ve caˇ tuˬ kaꞈ, to nuˇ to shaˆ ve caˇ tuˬ kaꞈ nawˬ g'a yuˬ keu tuˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Noˉaꞈ geh gaˬ la ve yoˬ. Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le te ve yoˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Noˉaꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ Noˉaꞈ na yuˬ leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ te peuˬ ve, chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ hk'aˬ maw maw le. Liꞈ hpu shiˍ paˍ, Liꞈ hpu peuˬ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve leh haw loꞈ k'awꞈ lonˉ te peuˬ ve leh, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ sheˍ ve awˬ kaˇ, awˬ yanˇ awˬ kaˍ 120 hk'awꞈ maw ve ceˇ. 120 hk'awꞈ maw ve, suhˆ htu ve, haw loꞈ k'awꞈ lonˉ te ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ ve, nawˬ hui taˇ haiˬ, G'uiˬsha a loˍ ca, G'uiˬsha awˬ chawˇ te, hteˇ ve cawˇ ve te, G'uiˬsha miˬguiˬ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ-a k'oˆ ve mehˍ k'o, hk'aˬ hk'e te leh iˉ kaˆ htoꞈ ve ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw. G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ yaꞈ la k'oˆ ve mehˍ, G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ mawˬ jaw. Noˉaꞈ lehˬ, teˇ nyi teˇ nyi haw loꞈ k'oˍ te leh, teˇ nyi teˇ nyi shaˉ hkiˆ hkanˍ leh bon maˍ ve kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma maˇ pa. Awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ hk'e maw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ uiˍ la, Oˇ, Noˉaꞈ-oˬ, ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e ha loꞈ-e loˬ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e. To nuˇ shaˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'e awˬ ceh awˬ ceh te keu keu te keu te keu leh, hk'a peu-eˬ peuˬ leh biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ G'uiˬsha hoˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ ce la ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ hk'a tawˆ kuiˬ, iˉ kaˆ caˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pawˍ tawˆ la leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˍ la leh, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ poˆ tawˆ la ve pa taw, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htoꞈ taˆ la ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw chehˇ ve, teˇ naꞈ htaˇ leh Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ te leh Noˉaꞈ bon maˬ htaˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ pyawˬ ve tiˉ shiˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ. Teˇ pawˆ lehˬ hpaw kuiˬ ca ve, hpaw kuiˬ ca ve hpaw maˇ poˬ. Iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ uiˍ taˆ la ve awˬ hawˉ, mvuhˇ naw ma kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ ce la ve, te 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 k'o awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ chi htaꞈ biˇ chiˇ-oˬ. Hk'aw lonˉ hk'oˆ te ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ te te k'o awˬ hawˉ awˬ hawˉ te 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 leh, haw loꞈ k'oˍ kaꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ hpu chiˇ a laˇ-oˬ ve, teuˇ a laˇ-oˬ ve. Chi hk'e te teuˇ leh chi hk'e te hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ca hpehꞈ la le k'o, 40 nyi 40 haˉ, 40 nyi 40 haˉ, mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ ve hk'e iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ poˆ tawˆ la ve pa taw, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ beh peuˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ htoꞈ leh iˉ kaˆ teuˇ chiˇ a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ Noˉaꞈ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw 150 nyi hk'e g'a k'awꞈ chehˇ ve. 150 nyi chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha chi Noˉaꞈ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh pa taw, iˉ kaˆ bawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hoˆ-e leh iˉ kaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ ce ve kaꞈ 150 nyi k'awꞈ maw ve yoˬ ceˇ. 150 nyi ce la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ chi hk'aw teˇ maˬ awˬ hk'oˆ ce htaˇ yehˬ miˉ hpaw leh, 40 nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ miˉ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ hpaw leh aˉ naˆ k'aꞈ hpehˇ peu-a ve, jehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh k'awꞈ la ve tehꞈ, aˉ naˆ k'aꞈ hpehˇ peu-a ve, aˉ naˆ k'aꞈ chi iˉ kaˆ hk'oˆ hpu tsuhˇ a ve teˇ hpaˍ caˇ ve pa taw k'awꞈ la maˇ hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi hk'e gaˬ htaˇ, aˉ peuˇ k'aꞈ teˇ hkeh hpehˇ a ve, suhˉ hpaꞈ ehˉ nawˉ ehˉ htawˇ leh k'awꞈ la ve hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ ve suhˍ nyi, aˬ laˬ hk'e 54 nyi hk'e peuˬ a htaˇ, aˉ peuˇ k'aꞈ ehˉ maˇ k'awꞈ la htaˇ, oˇ iˉ kaˆ fiˍ peuˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh k'awꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ htoꞈ piˇ ve awˬ yanˇ, aˬ laˬ teˇ hk'awꞈ hpaˆ maw ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Noˉaꞈ chi G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve htaꞈ yawˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha beˇ maˍ laˇ ve hk'e le yawˇ te ve, G'uiˬsha hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ yawˇ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, iˉ kaˆ htoꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ leh, nyiˇ toˆ teˇ toˆ ve chaw, awˉ lawˉ peu teˇ toˆ htaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ teˇ moˍ naˉ, teˇ pawˆ nyiˇ toˆ teˇ toˆ ve chaw awˬ hk'aw leh, Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ awˬ lawn ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a shiˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ le k'oˆ ve awˬ lawn hkawꞈ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ naˍ baꞈ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ kaꞈ, huiˉ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Noˉaꞈ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh awˬ hkuiˉ ma shehˆ g'aˇ, chaw hiˉ g'aˇ chi ponˬ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ leh suh peu-eˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw hiˉ g'aˇ chi g'a ponˬ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ hui lehˬ haw loꞈ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve pa taw g'a ponˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi te luˬ te sheˆ ve luˬ ve sheˆ ve chi awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ le. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui maˇ g'a luˬ k'ai. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve, dawˇ haˍ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 23, 27 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ciˇ leh Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pui hk'oˆ te coˇ paˉ hkanˍ k'ai chehˇ htaˇ, Mvuhˇ haw meuˆ jaˇ ve pa taw, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ meuˆ loꞈ la leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi iˉ kaˆ nyiˉ tawˆ leh dawˇ maˇ tawˆ taˇ. Haw loꞈ k'oˍ ve awˬ mehˍ lo zuhꞈ muiˉ k'aˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ, Shaˍ laˇ-oˬ, shaˍ laˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha k'aˉ laˇ-oˬ laˇ, ngaˬ hui g'a luˬ la paˇ neˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˇ la leh tu la leh, haw loꞈ k'oˍ uˉ lo huˉ taˍ leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ tawˇ piˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ dehˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Chaw chi hpaˇ hk'aˬ hk'e ve lehˬ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ dehˬ piˇ g'a ve law tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dehˬ tuˬ te piˇ g'a ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve tuꞈ ve hkaꞈ ve naˬ ve gawˬ ve beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi lawˇ nyi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 24 te leh 25 awˬ hk'aw lo, ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo cuˇ yiˍ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ hpaˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ haw meuˆ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve kaꞈ, haˉ pui hk'oˆ lo te taˍ ve pa taw yehˬ oˇ ve maˇ paiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ yeˬ hk'awꞈ laˬ ve le cawˇ mvuhˇ hpeuꞈ ce la ve, ngaˬ hui ca tawˍ maˇ g'a, taˇ laˬ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ, haˆ laˬ-oˬ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ maˇ g'a. Yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la chehˇ ve, taˍ bawˬ g'aˆ naˉ ne yawˇ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi, ngaˬ hui ca tawˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ ve tiˉ hpehꞈ ve mvuhˇ yeˬ laˬ ve a k'oˆ ve chaw, chi pa taw cawˬ te hk'awˆ ve, yehˬ te beh ve, teˇ hpaˍ chi chi hk'e hpehꞈ la ve law. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ g'a ca gu taˍ ve teˇ yanˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ yehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ awˬ tawˍ nehˆ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tawˍ-e. Mvuhˇ yeˬ i jaˇ ceˇ teˇ hk'awꞈ ve mvuhˇ yeˬ chi a, nyiˇ shehˆ chi nyi kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o suhˍ nyi hiˉ nyi cawˬ ve mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ pa taw mvuhˇ yeˬ htanˍ tuˬ ve beh tuˬ ve maˇ loˍ. Tawˍ lehˬ tawˍ lehˬ tiˉ te hpoˆ a ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ k'o mvuhˇ yeˬ peh pa taw yehˬ beh ve g'a beh chehˇ ve. Mvuhˇ yeˬ k'oˆ hk'aw laˬ mvuhˇ hpe lo ci la pa taw mvuhˇ hpe lo beh ve awˬ hawˉ lo beh ve maˇ cawˬ. G'awˇ ve mvuhˇ yeˬ chi ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la chehˇ ve. Chi hk'e ve ngaˬ hui maˇ ponˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, naˬ la ve, gawˬ la ve, chehˇ haˍ cawˬ haˍ la ve, naˬ beuˬ gaˬ la ve, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui ca tawˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve k'oˆ ve chaw, iˉ kaˆ hk'aw uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ hpe lo uiˍ la mehˆ, iˉ kaˆ chaw mawˇ awˬ hkui mehˍ cuˇ hkui mehˆ shiˍ te leh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ teu taˆ la ve hkui tcuhˉ k'o te leh cawˬ cehˬ nyi te leh nyi ma k'a peu te leh k'awꞈ a te leh oˉ k'oˍ hk'e te htoꞈ hoˆ taˆ e ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve k'oˆ chi, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ heˆ ne, maˇ kehˬ-aw ne. Shuˉ liꞈ teˇ peuˬ dawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ, tzuhˬ teˇ peuˬ dawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ, yaˇ fiˍ teˇ hk'oˆ dawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ leh, naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh maˇ k'oˆ, maˇ kehˬ-aw, maˇ kehˬ-aw dawˇ leh, maˇ kehˬ-aw dawˇ leh hk'a te ve hk'a peu-eˬ chi, awˬ meuˇ meuˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ hehˆ dawˬ k'ai ve, ngaˬ hui htaꞈ hoˆ zuhˇ k'ai ve na ngaˬ hui chi ca ponˬ maˇ g'a. Lehˬ beˬ ve lawˇ ve chi hk'e le ve teˇ hpaˍ, awˬ lawn k'o chi awˬ meuˇ meuˇ laˬ ve chi teˇ ceuˬ yoˬ ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve. Ngaˬ bon maˍ ha teˇ pawˆ htaˇ k'oˆ jaw ve yoˬ. Paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh iˉ kaˆ lehˬ ve, chi cuˇ ve keu a ve, muꞈ hk'u hk'aw lo paˍ tehˉ nehˆ baˬ keu piˇ k'o laꞈ haˉ pawˆ tawˆ e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ chiˆ jaˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ muꞈ hk'u hk'aw iˉ kaˆ keu a, iˉ kaˆ gawehˬ keu a, paˍ tehˉ nehˆ iˉ kaˆ hk'aw keu tehˬ a htaꞈ maˇ pawˆ tawˆ e, awˬ hawˉ lo aˬ miˍ ceh piˇ a. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, iˉ seˇ behˇ, maˇ hkawˇ k'o iˉ seˇ behˇ, zeˬ behˇ, hkawˇ fawˉ hpehꞈ jaˇ ve, zuhˉ leh taꞈ iˉ chehˇ ve, nyi ma sha chehˇ ve lehˬ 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 te awˬ leh meuˇ chiˇ a laˇ k'o, htu kaˆ te leh suh ve, hawˇ, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve k'o chi teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇ haw meuˆ ve, hk'awꞈ meuˆ le mvuhˇ haw, awˬ paˇ awˬ kui laꞈ sha laꞈ mehˍ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ lo meuˆ laˬ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo gaˬ la ve le, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, sheˉ lai ve, haiˬ ve meuꞈ ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ ve, taˇ pyawˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ k'o, ponˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ k'o, chi hk'e ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ uiˍ taˆ leh chaw hk'a peu-eˬ suh peuˬ kaꞈ hawˉ lo k'oˍ hk'aw yawˇ hui maˇ dawˇ maˇ haˍ. Hk'a lehˬ nyi hk'aˇ hk'a suh chehˇ a ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lonˉ maˇ heˆ k'o haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'e le ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ k'o hk'a dehꞈ yonˍ leh vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ faˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve teꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a k'o, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'aw lo k'awꞈ hk'aw chehˇ a k'o, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a k'o, ngaˬ hui geh lo hpehꞈ la chehˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve henˇ yuˬ kuiˬ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hawˉ lo k'awꞈ lonˉ chi teˇ maˬ chi nyiˇ shehˆ htehꞈ te a ve awˬ hk'aw lo, Noˉaꞈ lehˬ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ chaw hiˉ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ a leh, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'a biˇ hk'a ceh yuˬ keu teh taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, hawˉ lo k'awꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve caˇ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ ve caˇ tuˬ kaꞈ oˇ awˬ hk'aw lo keu ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˉ lawˉ peu chi ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi G'uiˬsha hpawˇ awˬ hk'aw lo chaw ve awˬ lawn awˉ lawˉ dawˇ nyi a le. Noˉaꞈ leh yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh yawˇ miˇ ma leh yawˇ ve awˬ hkui ma shehˆ g'aˇ chaw hiˉ g'aˇ chehˇ taˍ ve. Hawˉ lo k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw teˇ chehˇ ve yoˬ. Fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3:11 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw maˇ cawˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ cawˬ, ponˬ ve chaw maˇ cawˬ, Saˍkuˍsiˆ chaw maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, taˇ fuiˍ taˇ pehˬ daꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ ve, chaw hpu, Kaˇlaˇ hpu naˉ hpuˉ-ehˍ ve chaw hpu teˇ ceuˬ chi awˬ shaˍ kaꞈ nyiˉ k'ai gaˇ k'ai puiˉ a le chaw hpu teˇ ceuˬ cawˬ ve, chaw naˆ lehˬ naˆ-ehˍ ve, Aˍfriˆkaˆ hpawˇ lo chehˇ ve chaw naˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve, chaw shi, ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw awˬ shaˍ shi ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi hk'e nyiˇ shehˆ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ deˇ deˇ yoˬ le. Chaw hpu kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cawˬ ve, chaw naˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cawˬ ve, chaw shi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, hpuˉ-ehˍ naˆ-ehˍ shiˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ k'o henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve hpu baꞈ dawˬ laˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve yoˬ k'oˆ leh hk'a lehˬ bvuhꞈ taˍ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Minnesota State awˬ hk'aw lo, Minneapolis venˇ awˬ hk'aw lo, George Floyd tehꞈ k'oˆ ve chaw naˆ teˇ g'aˇ htaꞈ chaw hpu paˍ leˆ k'awꞈ peˍ a nyiˉ tiˍ leh hpeh ve leh suh piˇ ve aꞈ te leh le, state 50 maˬ ve, piˇ nehˬ 50 maˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, chaw hpoˍ chaw cuˇ hpawnˬ tawˆ la leh ဆန္ဒပြ leh te luˬ te sheˆ ve zuhˆ sheh hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw lo na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw hpu chaw naˆ fuiˍ pehˬ laˇ ve aꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve aꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, a ciˉ k'oˆ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha bon naꞈ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ ca-o leh naˍ, G'uiˬsha maˇ nawˇ leh naˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve mvuhˇmiˬ k'oˆ a ve kaꞈ teˇ hkui awˬ ma hpehꞈ la le. Chaw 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 fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh awˬ tiˉ pehˍ ve hpehꞈ la htaˇ mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ ve hpehꞈ la chehˇ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ hpehꞈ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ k'oˆ ve chaw hpuˉ-ehˍ naˆ-ehˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, shiˉ hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha hpawˇ teˇ maˬ mehˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve a pehˉ meuˇ teˇ te htaꞈ ceh tiˉ tcuhˉ daꞈ caˇ daꞈ taˍ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ mehˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ-ehˍ, hpuˉ-ehˍ ve yoˬ-ehˍ, naˆ-ehˍ ve yoˬ-ehˍ, shiˉ-ehˍ ve yoˬ-ehˍ, maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ-ehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to aꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, haw loꞈ k'oˍ chi awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve, yaꞈ nyi yaꞈ sheh ngaˬ bon lawˬ htaˇ k'oˆ a ve, သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် ထိန်းသိမ်းရေးနေ့ World Environment Day ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ te ve miˬguiˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi shinˉ nyi awˬ k'oˆ ve tehꞈ shawˍ ve po taˇ teˇ g'aˇ maˇ shaw. G'uiˬsha hpaꞈ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ nyi k'oˆ leh, awˬ lawn k'o chiˆ jaˇ ve haw jaˇ ve, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ kaꞈ haw jaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ haw jaˇ-oˬ. Oˇ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw jaˇ-oˬ, chaw oˇ ve awˬ hk'aw lo haw jaˇ leuˉ ve, 47, 48 hk'a gaˬ, 50 hk'a gaˬ taˆ e ve, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ maˇ cawˬ ve teˇ pawˆ, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ ti keu ve k'oˆ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Ngaˬ gaˬ jaw ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ gaˬ jaw, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ gaˬ jaw le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tuˬ suhˆ cehˬ maˇ cawˬ law. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'o suhˆ cehˬ g'aˇ hteꞈ ti keu ve. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ma mvuhˇmiˬ aꞈ dawꞈ ve awˬ paˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬ tcuhˉ hpaˍ k'o suhˆ tsuhˇ nawˉ heh daꞈ jehˬ suhˆ cehˬ teˇ hk'a piˉ cawˬ ve. Maˇ mvuhˇmiˬ loꞈ la ve hk'aw yiˇ law yiˇ go go choˆ choˆ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ laꞈ meuˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˆ jaˇ ve ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ yoˬ. Suhˆ cehˬ htu baˬ ve, suhˆ cehˬ htu mehˍ ve, Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ suhˍ ha pa gaˬ awˬ suhˉ cehˬ te ve ceˇ te ve ceˇ, awˬ heˆ ceh te ve, shaˍ taˆ awˬ hk'aw tawˆ a tuˬ te ve k'oˆ tehꞈ k'o maˇ jaˇ cawˇ ve, hk'aw yuˬ lawˬ yuˬ maˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, hk'aw yuˬ lawˬ yuˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ. Awˬ liˇ ceh suhˉ cehˬ te ve maˇ g'a nyi maˇ g'a te ve pa taw, suhˉ cehˬ teˇ hpaˍ maˇ maˇ la, suhˉ cehˬ maˇ cawˬ a htaˇ, suhˉ cehˬ teˇ cehˬ ve lehˬ ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo keu ve air condition teˇ chi shiˍ awˬ ta ngaˬ hui htaꞈ gawˬ la piˇ g'a ve k'oˆ ve, suhˉ cehˬ teˇ cehˬ, suhˉ cehˬ awˇ cehˬ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ g'a lawˬ lawˬ ve mvuhˇ haw teˇ hpaˍ, oxygen teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ g'a ve k'oˆ ve, k'o, suhˉ cehˬ teˇ hpaˍ lehˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, suhˉ cehˬ k'oˆ k'o htu baꞈ ngaˬ hui pehˇ pui sha pui ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, hk'aw neˇ lawˬ neˇ g'uiˬ neˇ haˉ neˇ cawˬ ve pa taw k'oˆ leh suhˉ cehˬ maˇ htu haꞈ shaˉ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la k'o hk'a peu-eˬ htu baꞈ k'ai ve aˬ htoꞈ ma maˇ k'oˆ ve, a ciˉ hpawˆ e ve, a ciˉ suhˉ e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi hui maˇ te g'a. Hk'aw k'oˆ lawˬ k'oˆ ngaˬ hui hko te ve teˇ k'o cawˬ, suhˉ cehˬ g'aˇ hteꞈ te kuiˬ heh te ve, teˇ hk'awꞈ teˇ peˆ teˇ hk'awꞈ teˇ peˆ te ve hk'aw yuˬ lawˬ yuˬ htu baˬ peuˬ ve heh te ve pa taw suhˉ cehˬ teˇ aˬ miˍ tuˉ keu ve, suhˉ cehˬ teˇ hpaˍ uiˍ la maˇ g'a ve, heh te ve hk'aw yuˬ lawˬ yuˬ k'ai peuˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'awꞈ gu k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa yaˇ gaˬ-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ ti pa leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve, leuˉ leh G'uiˬsha hpanˍ ve k'oˆ laˇ k'o, suhˉ cehˬ teˇ hawˆ cehˬ teˇ mehˆ to nuˇ to shaˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw chi teˇ hkui awˬ co-e caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha jaˇ pa taw, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh shaˍ bawˆ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve le, hkuiˉ zuhˬ bawˆ ve, tsuhˇ piˉ k'awehꞈ bawˆ ve, heh vaꞈ bawˆ ve htaꞈ taˍ leh faˆ htaweh faˆ shawˆ bawˆ ve teˇ hpaˍ, ngaˇ biˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˬ chehˇ ve ngaˬ hui Facebook awˬ hk'aw lo, YouTube awˬ hk'aw lo nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ chi hk'e te hpehꞈ kaꞈ awˬ liˇ teh taˍ ve tsuhˇ piˉ k'awehꞈ hk'e teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ hkeh awˬ leuˉ maˇ g'a bawˆ, nyiˇ hkeh bawˆ g'a k'o taˍ k'oˆ ve, ngaˇ biˇ ve kaꞈ ngaˇ awˬ u u ve awˬ yanˇ k'o ngaˇ maˇ g'a biˇ. Tsuhˇ piˉ k'awehꞈ teˇ hpaˍ awˬ yehˇ hu a ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ maˇ g'a bawˆ le, shaˍ shaˍ awˬ yehˇ hu ve awˬ yanˇ k'o maˇ g'a bawˆ, hk'e te veh a ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bawˆ maˇ hpehꞈ, awˬ bawˆ yaˇ ceh g'a bawˆ ve, hk'a biˇ maˇ g'a bawˆ hpoˆ heuˆ gaˇ ve ceh, caˇ g'a lawˬ caˇ g'a lawˬ teh taˍ ve awˬ leuˉ hk'aw lo g'a chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˇ awˬ pawˆ keu mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ceh haꞈ shaˉ daꞈ ve pa taw maˇ mehˍ g'a. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ le, a suh teˇ shiˉ kaꞈ shaˍ bawˆ e ve ceh, tsuhˇ piˉ k'awehꞈ nyiˇ hkeh g'a ve k'oˆ ve, awˬ hk'aw awˬ yehˇ cawˬ a lawˬ, chi pa taw shaˍ laꞈ nawˬ maˇ yuˬ laˇ k'oˆ ve, awˬ bawˆ e sheˍ ve ceh, ngaˬ deˇ keu gaˇ jaˇ ve, shaˍ bawˆ kaꞈ awˬ yanˇ ca cawˇ ve, g'oˇ peˬ hk'aw awˬ yehˇ hu a ve yaˇ k'o shaˍ taˇ bawˆ. G'oˇ peˬ hk'aw ngaˇ u u ve awˬ yanˇ k'o ngaˇ taˇ ca. Suhˉ cehˬ ehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ yeˬ la chehˇ ve awˬ yanˇ k'o aˬ miˍ taˇ tuˉ keu. G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha bon a shiˍ puiˉ ve, awˬ lawn k'o, to nuˇ to shaˆ kaꞈ, suhˉ cehˬ hawˆ cehˬ kaꞈ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ kaꞈ, teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ peun daꞈ leh chehˇ a ve yoˬ. Suh k'aꞈ aˉ paw kaꞈ aˉ paw suh k'aꞈ kaꞈ hk'e le. Chaw yaˇ teˇ chehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, suhˉ cehˬ hawˆ cehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, to nuˇ to shaˆ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Daꞈ jaˇ ve Eˍdenˍ hko G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve htaꞈ tawˇ nawˆ. Chi pa taw leh, hui sha hpawˇ lonˉ awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ k'o haw loꞈ k'awꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo htaw tiˉ maˇ heˆ. Haiˬ ve meuˇ ve to nuˇ shaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve aˬ laˬ hk'e awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ mvuh ve mehˍ. G'uiˬsha te taˍ ve anˇ tuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve Noˉaꞈ awˬ hk'aw lo. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ vaˇ yaˇ leh suhˉ cehˬ hawˆ cehˬ leh to nuˇ to shaˆ leh G'uiˬsha hpanˍ ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ tuˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ vuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve tehꞈ, Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'o, Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ leh oˇ ve teˇ tcuh htaˇ aˬ laˬ hk'e a shaꞈ 500 hk'awꞈ gaˬ law. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo loꞈ e htaˇ 600 hk'awꞈ gaˬ. Iˉ kaˆ htoꞈ htaˇ, iˉ kaˆ htoꞈ leh k'awꞈ yaꞈ la htaˇ leh 601 hk'awꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ gaˬ. Noˉaꞈ lehˬ iˉ kaˆ htoꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 350 hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ leh, a shaꞈ 950 hk'awꞈ g'a teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Noˉaꞈ hk'e chaw mawˇ ku teˇ g'aˇ G'uiˬsha kanˉ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ yawˇ maˇ te g'a tehꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kaꞈ Noˉaꞈ chi te g'a tuˬ yoˬ, Noˉaꞈ te g'a tuˬ, te peuˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo te tcuh ve, maˇ nawˇ maˇ hteh ve, haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te tcuh ve. G'uiˬsha chi Noˉaꞈ te g'a-o chi ve, Noˉaꞈ tcuh k'o Noˉaꞈ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw Noˉaꞈ tcuh ve, Noˉaꞈ kaꞈ a shaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ maˇ te g'a-o maˇ k'oˆ, te ve awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ haw loꞈ k'oˍ lonˉ chi htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ chehˇ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 14 leh 30 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ e ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh te puiˉ teˇ g'aˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ ve 5000, teˇ g'aˇ ve 200, teˇ g'aˇ ve 100 piˇ taˍ ve yoˬ. 5000 g'a paˍ lehˬ, 5000 awˬ mehꞈ g'a tuˬ te ve yoˬ. 200 g'a paˍ 200 awˬ mehꞈ g'a tuˬ te ve yoˬ. 100 g'a paˍ lehˬ, ca duˇ tuˬ a ve pa taw awˬ shehˍ hpaˇ deˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ ve. Awˬ lawn oˇ ve chi ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ tcuh laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Noˉaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ te maˇ k'oˆ le. Shu chi ma ma maˇ te ngaˬ ceh tiˉ tcuh ve G'uiˬsha ngaˬ maˇ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le te ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui te g'a ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha yonˍ leh nyi hk'aˇ suh leh aꞈ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh na g'a tuˬ loˍ ve. Liꞈ hpu chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh Yuˇdaꞈ chaw ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve, Shaˍhteˇ teˇ g'aˇ geh lo yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw leh awˬ pa chi k'oˆ piˇ ve, liꞈ chi hk'aw hk'e pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ teˇ g'aˇ, yaˇ shehˆ g'aˇ kuˬ leh teˇ g'aˇ ve aꞈ shi nyiˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ piˇ ve ceˇ. Sho-eˬ deˇ gaˇ naˉ, shi nyiˇ htehꞈ, golden coin tehꞈ k'oˆ ve, shi nyiˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ piˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ chi nyiˇ nyi chi nyiˇ haˉ gaˬ k'o k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve k'o, chi pa taw yaˇ paˍ leh chi aˬ htoꞈ ma dawˇ le k'o, a loˍ ngaˬ pa geh shi nyiˇ htehꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chaw, haˉ jaˇ ve hk'aˬ ma paw sha kaꞈ neˇ jaˇ ve, siˉ kaˉ uiˍ awˬ liˇ uiˍ jaˇ ve chi pa taw hpu nyiˇ htehꞈ g'a tuˬ ve maˇ sha. Shi nyiˇ htehꞈ piˇ laˇ ve chi aꞈ yuˬ leh, ngaˬ taˇ pyawˬ te k'o hk'a dehꞈ pyawˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyiˇ htehꞈ chi htaꞈ pa leh hk'a leh yawˇ caˇ toˇ pyawˬ toˇ ve k'oˆ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ pa chi hk'aˬ hk'e naˬ te awˬ chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ kuˬ tawˆ a leh, ngaˬ yaꞈ taw tuˬ te puiˉ ve k'oˆ leh, ngaˬ nawˬ aꞈ hpu piˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le. Ngaˬ nawˬ aꞈ chi hk'e te tcuh ve, oˇ hk'e te tcuh ve, chi hk'e le ca k'oˆ la puiˉ ngaˬ pa chi. Aˬ moˍ yawˇ na laˇ htaˇ ngaˬ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ g'a k'o, ngaˬ g'a yaꞈ taw la. Chi pa taw chi ve nyiˇ htehꞈ lehˬ ngaˬ hk'a leh ca haꞈ shaˉ taˍ tehꞈ k'oˆ ve k'o, yaˇ paˍ uiˍ k'o, a loˍ ngaˬ pa chi hpu nyiˇ htehꞈ piˇ laˇ ve chi htaꞈ ma te tuˬ leh, chi ve chi teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ pa chi yawˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'o yawˇ maˇ te taˍ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ ve hehˉ k'o yawˇ hpu chi shi ve shi nyiˇ htehꞈ chi aꞈ yuˬ leh ca kanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ hk'e pawehˇ te ve awˬ nyi gaˬ leh awˬ pa kuˬ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ laˇ-oˬ tehꞈ kuˬ piˇ htaˇ, a pa hpu piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le k'oˆ ve, yaˇ paˍ leh k'oˆ ve, a pa nawˬ piˇ laˇ ve aˬ, nawˬ geh ngaˬ hpu lawˬ leh maˇ g'a pyawˬ caˇ ve mawˬ jaˇ pa taw ngaˬ ca pyawˬ caˇ toˇ poˬ, hk'a peu-eˬ yehˇ poˬ kehˬ nawˇ nawˇ maˇ cawˬ. Pyawˬ laˇ k'o, pyawˬ, pyawˬ. Daꞈ ve, daꞈ ve. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te ve le, nawˬ hpu nyiˇ htehꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ le. Ngaˬ shaˍ ngaˬ pa nawˬ hk'a leh, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o chaw chi ma g'uˇ suhˍ ngaˬ kuˬ a leh ngaˬ yaꞈ taw tuˬ ve nawˬ chi yawˇ hk'e te laˇ laˇ ve, ngaˬ hkiˉ ve pa taw laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ taˇ k'oˍ hk'oˆ hk'a hteˇ keu ve k'oˆ leh hpu nyiˇ htehꞈ yuˬ laˇ ve, Aˬ, nawˬ hk'a leh haꞈ shaˉ law le, cawˬ a shuˍ law le. Yoˬ, nawˬ ngaˬ ve baˆ taˍ leh chi hk'e hk'e te la hkiˉ leh k'o hehꞈ k'oˆ leh piˇ. Awˬ viˉ paˍ lonˉ k'o, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ hk'aˬ hk'e te le. Teˇ hkui laˇ sheˍ, a pa teˇ hkui laˇ sheˍ k'o, yawˇ bawehˇ hk'aw k'awꞈ le teˇ pawˆ teˇ htiꞈ teˇ htiꞈ ehˉ chi laˇ ve, hpeuꞈ a ve teˇ yanˇ, shi hk'a biˇ tawˆ la ve. Oˇ htoˇ htaꞈ teˇ chi maˇ g'a. A pa nawˬ piˇ laˇ ve chi ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ puiˉ te leh ngaˬ ca kaˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a biˇ g'a ve. Oˇ, daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ve nyiˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ piˇ laˇ ve hk'e le yoˬ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ tcuhˇ laˇ ve, co ha kaꞈ piˇ a laˇ ve, yaˇ paˍ leh teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˉ taˇ pyawˬ te leh awˬ to awˬ pon co ha awˬ pon maˇ dawˇ nyi leh yawˇ hk'aw yawˇ, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ co ha kaꞈ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ laˇ. Hpehꞈ leh G'uiˬsha chi te naˉ jaˇ ve tehꞈ dawˇ ve pa taw ngaˬ hui chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ leh teꞈ chiˉ uiˍ la maˇ la tuˬ maˇ te ceh leh, hk'aˬ hk'e cawˬ k'o chi hk'e ceh awˬ puiˉ ceh ngaˬ hui te chehˇ tuˬ laˇ. Yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ hk'e le, te puiˉ te g'aꞈ te g'a ve hk'e le, awˬ to awˬ pon kaꞈ maˇ maˇ awˬ bon g'a ve, co ha awˬ pon kaꞈ maˇ maˇ awˬ bon g'a ve, chaw chi ma kaꞈ nyi ma cawˇ ve, a shu kaꞈ dawˇ cawˇ ve, a shu kaꞈ nyi ma cawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ laˇ. G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ te puiˉ te g'a te hpehꞈ ve nyi leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ laˇ ve, awˬ to kaꞈ piˇ laˇ ve, co ha kaꞈ piˇ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ ve le. Chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ yawˇ te g'a ve a nyi leh G'uiˬsha tcuh piˇ ve yoˬ. Noˉaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a chi hk'e te g'a tuˬ loˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ hkawˇ yawˇ yonˍ ve pa taw mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha te tcuh ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ gu teh ve, haw loꞈ k'oˍ lonˉ te ve, shehˉ htehꞈ pehˍ ve, to nuˇ to shaˆ awˬ paˍ awˬ ma ca keu ve hk'a dehꞈ te ca keu, hk'a dehꞈ gu heh leh, mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la htaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ keu leh yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve iˉ kaˆ htoꞈ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, te tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ teˇ naꞈ kaꞈ te teh peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui maˇ g'a suh sheˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a maˇ law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui maˇ shiˍ pa taw hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 25:13 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25:1 leh 13 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ yoˬ. Hkehˉ caˇ ve chaw laˬ ve htaꞈ law-a ve, yawˇ hui ve kanˉ kawˆ faiˇ hk'a dehꞈ gu shiˆ naˍ manˇ hk'a dehꞈ keu tehꞈ law-a taꞈ, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh kiˇ k'ehˆ te leh, laˬ taˇ maˇ laˬ maˇ k'oˆ, taˇ hkuiˇ laˬ maˇ k'oˆ, laˬ laˇ k'o, taˇ hkuiˇ laˬ k'o, aˬ miˍ haˉ hteꞈ tuˉ leh loꞈ-e. Taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, aˬ miˍ hteꞈ tuˉ leh gu heh leh teˇ geh loꞈ-e ve. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ gu-a ve pa taw, naˍ manˇ ciˉ lawˬ-a neˬ, naˍ manˇ ciˉ pehꞈ neˬ, ngaˬ hui awˬ pon ciˉ pehꞈ, nawˬ hui pehˬ maˇ cawˬ. Ca k'awꞈ g'uiˇ vuiˬ chehˇ ve oˇ teˇ hkui-ehˍ, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ miˉ hoˆ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ yehˬ miˉ dawˆ hoˆ ve leh chaw loꞈ-e maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ, hkehˉ caˇ kuiˬ ve yehˬ miˉ hoˆ-e leh yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ loꞈ-e maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ hk'e le ve ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, oˇ ve maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa neˇ gaˬ k'o ca ngaˍ maˇ g'a mehˍ, ca chiˇ maˇ g'a mehˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca ve, ngaˬ hui bon te ve, G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ ve, G'uiˬsha awˬ chawˇ te ve k'oˆ ve chaw, awˬ pa awˬ e te leh awˬ yanˇ g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ hk'aˇ chi awˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ individual, personal tehꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ. A sho-eˬ htaˇ k'o awˬ hk'a leh, Noˉaꞈ teˇ g'aˇ pa taw yawˇ ve miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ ponˬ chiˇ ve, Aˍbraˍhanˍ pa taw yawˇ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a ve, Aˍbraˍhanˍ co Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi awˬ pa yoˬ-a leh awˬ yaˇ awˬ bon maˇ g'a. Awˬ pa yoˬ-a leh awˬ yaˇ awˬ bon g'a tuˬ k'o, ngaˬ pa ve awˬ pa kaꞈ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ e ve awˬ pa kaꞈ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ. Awˬ pa iˉ shiˍ awˬ ci caˇ leh awˬ yaˇ k'a ciˍ hkehˇ ve maˇ cawˬ ceˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve, a shu te yaꞈ k'o chi yoˬ k'oˆ ve, a shu yoˬ k'o chi yoˬ k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui co ha G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve lehˬ, nawˬ pa nawˬ e bon kanˉ te ve, nawˬ pa nawˬ e a shu yawˇ pehˬ yawˇ yoˬ. Awˬ hpawˇ te k'o awˬ hpawˇ, awˬ miˇ ma te awˬ miˇ ma, yaˇ paˍ te k'o yaˇ paˍ, yaˇ paˍ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ yoˬ k'oˆ ve chi ve, awˬ leh meuˇ ngaˬ maˇ g'a, ngaˬ pa bon kanˉ te paˍ, ngaˬ e bon kanˉ te paˍ, chi hk'e te taˍ ve, oˇ hk'e te taˍ ve k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o awˬ bon lawˬ yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ laˇ sheˍ htaˇ, hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ maˍ laˇ ve awˬ maˬ teˇ maˬ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te chehˇ htaˇ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ guiˇ g'uiˬ kaꞈ, shu k'oˆ hkawˇ yawˇ maˇ na k'oˆ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ yawˇ na chehˇ htaˇ, shu k'oˆ hkawˇ yawˇ maˇ na. Hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ piˇ naˍ teˇ k'o maˇ shiˍ-oꞈ. Chaw g'uˇ paˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬ yawˬ jaˇ lawˇ pfuhˍ k'o chi k'oˆ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu k'oˆ hkawˇ yawˇ maˇ na. Hk'aˬ hk'e te mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ pawˆ k'o a mawˬ jaw yoˬ law. Noˉaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ laˬ jaw sheˍ ve law. Miˬguiˬ hk'aw iˉ kaˆ poˆ tawˆ la ve k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ la jaw sheˍ. Maˇ hpehꞈ jaw pa taw chaw yaˇ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ hk'aˬ hk'e te ca hpehꞈ g'a-oˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ laiˉ ceuˬ k'oˆ piˇ ve g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Noˉaꞈ shu k'oˆ hkawˇ maˇ na. G'uiˬsha k'oˆ a ve ceh tiˉ yawˇ oˇ ve ceh tiˉ dawˇ tcuh dawˇ miˇ te ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ tehꞈ Heˍbrehˇ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ awˬ baˬ ve awˬ paˇ ve tawˇ hkawˇ a taˇ na. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, nawˬ leh a yehˇ yehˇ g'uiˇ chehˇ k'o, awˬ paˇ awˬ kui k'oˆ chehˇ ve chaw tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ nawˬ hk'a leh hk'a cehˬ g'a kaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ leh g'uiˇ gehˬ jaˇ k'o, awˬ paˇ awˬ htaꞈ ma k'oˆ ve nawˬ maˇ kaˇ-oˬ. Ngaˬ hui mawˬ tawˍ saˍ kehˬ ciˇ k'ai ve, mawˬ tawˍ kaˇ k'ai ve gehˬ laˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw hkawˇ ceh tiˉ kaˇ ve teˇ chiˉ maˇ kaˇ. Shu kuˬ ve kaꞈ maˇ kaˇ, shu tawˍ ve kaꞈ maˇ kaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui oˇ gaˬ gaˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve pa taw yoˬ. Shaˍ gehˬ k'o shaˍ shu hkawˇ maˇ kaˇ. Shaˍ hteuˉ k'o shaˍ shu hkawˇ ngaˬ hui cehˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ k'o Facebook hk'oˆ lo yuˬ taˆ taˍ laˇ ve, bvuhꞈ taˍ laˇ ve, paˍ tehˉ nehˉ teˇ hkeh awˬ lawn suhˆ cehˬ taˆ e ve ceˇ. Awˬ pa chehˇ ve paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh, hk'aˬ hk'e te ca taˆ e gaˬ-oˬ, suhˆ cehˬ hk'aˬ te taˆ g'a maˇ hpehꞈ k'oˆ kuˬ ve ceˇ. Te leh hpaˆ ve paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ suhˆ cehˬ taˆ e teˇ g'aˇ chaw, Awˬ g'aˇ taˆ, awˬ g'aˇ taˆ leh awˬ meuˇ suhˆ ceh k'oˆ taˆ gaˬ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ mehˍ, suhˆ ceh taˆ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ chehˇ ve, shu awˬ baˬ chehˇ ve chaw maˇ heˆ maˇ heˆ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ hk'a te gaˬ le. Ngaˬ k'o ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve dawˇ leh g'aˇ hteꞈ ceuˉ taˆ e ve k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ naˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a leh chiˇ nyi taˍ leh k'ai tuˬ loˍ ve, shu ve, shu hpehꞈ chehˇ ve hk'oˆ lo ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ oˇ kaˬ lo maˇ g'euˆ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ tuˬ loˍ ve. Noˉaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ teˇ chiˇ nyi a pa taw, shu k'oˆ hkawˇ yawˇ maˇ na, yawˇ awˬ pon awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Noˉaꞈ lehˬ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ceh te leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw ceh loꞈ mui a ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ chi htaꞈ g'aꞈ ve chaw yawˇ maˇ heˆ. Haw loꞈ k'oˍ chi awˬ hk'aw lo g'aꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. G'awehˆ tuˬ ve caˉ beh kaꞈ maˇ cawˬ. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yuˇ loꞈ e htaˇ G'uiˬsha yehˬ miˉ a dawˇ ho pehˇ htaˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve ceh ve teˇ chiˉ maˇ shiˍ yawˇ. Haw loꞈ k'oˍ chi htaꞈ a shu g'aꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ceh tiˉ g'aꞈ chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ ba uiˍ taˆ la ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, haw loꞈ k'oˍ chi maˇ hpfuhˆ e tuˬ maˇ loꞈ e tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi leh te ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh to nuˇ shaˆ teˇ hpaˍ lehˬ, eˇ eˇ seˇ seˇ yoˬ naˉ, Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ k'o สบาย สบาย k'oˆ hk'e le, teˇ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ a shu vawˆ ciˇ a laˇ ve le. A shu g'aꞈ laˇ chehˇ ve le. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ a shu uˉ peunˍ leh a shu sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve k'o, maˇ g'a naˬ maˇ g'a gawˬ. Ngaˬ ca cuˇ la k'o, maˇ haˍ maˇ g'awˇ tcuh laˇ. Ngaˬ hpawˇ lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui maˇ luˬ k'ai maˇ shoˉ k'ai. Ngaˬ pa taw nawˬ hui dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ. Haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Maˇ hpehꞈ la leh shonˇ k'ai ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Maˇ ha lehˬ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ tuˬ teˇ maˬ chaw ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ teˇ maˬ chaw a yeˇ uiˍ ve. Ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma sha lehˬ te leh, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo Noˉaꞈ leh yehˬ k'a hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la htaˇ k'o, Moˉseˍ sheh k'ai piˇ ve hawˉ lo yawˇ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ tawˆ la htaˇ k'o, Moˉseˍ sheh k'ai ve Hkaˍnanˍ lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ, Moˉseˍ maˇ cawˬ, Moˉseˍ awˬ taˇ k'awꞈ leuˆ a ve Yawˇshuˆ. Yawˇshuˆ awˬ leuˆ a ve, Yawˇshuˆ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ le, shu hk'aˇ suh teˇ g'aꞈ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ G'uiˬsha k'oˆ piˇ, Yawˇshuˆ liꞈ 1:5 awˬ hk'aw lo, Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ceh ceh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e nawˬ geh htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ a leh, Yawˇshuˆ lehˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ le. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma tawˍ laˇ ve g'a hpuˇ ve yoˬ. A shuˍ htaˇ Liꞈ hpu cuˬ htaˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma chi uiˍ jaˇ leh hkanˍ maˇ gaˬ ve. Yaꞈ nyi co Yawˇdanˍ g'uiˬ ma k'oˆ ve chaw iˉ kaˆ lawˬ lonˉ maˇ heˆ-oˬ. Lawˬ k'aˉ ehˉ hk'e ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ law, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'e ceh hpehꞈ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ co-e htaˇ k'o hpanˍ maˇ gaˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˆ ve taˇ k'oˍ chi paw hkuˇ teˇ hpaˍ taˆ leh iˉ kaˆ hk'aw jehˇ htaˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma yaꞈ la ve hk'a peu-eˬ taw teuˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ hawˉ teˇ hpaˍ yaꞈ e ve, iˉ kaˆ oˇ ve hk'aˇ suh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpanˍ k'ai ve, ngaˬ nawˬ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ a ve G'uiˬsha, G'uiˬsha hkawˇ na ve awˬ hk'aw lo k'ai ve, peuˬ ve htaˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma k'awꞈ hpanˍ peuˬ a leh teˇ pawˆ meuˇ tawˍ k'awꞈ te leh k'awꞈ loꞈ e teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ lawˉ peu g'a bawˆ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ lonˉ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ k'o haˉ pui hk'a dehꞈ htawˇ kawꞈ ve laˇ ve lonˉ te ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ca bawˆ maˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te g'aˇ tuˬ le. Naˆ meuˍ naˆ shiˍ kaꞈ cawˬ ve awˬ co-e maˇ heˆ. Aˉ htaw geh ceh yehˇ ve awˬ co-e hk'aˬ hk'e te g'aˇ tuˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ bawˆ tuˬ ve, nawˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ maˇ heˆ. Teˇ nyi teˇ cawˬ cawˬ, hkawꞈ nyi hkawꞈ cawˬ cawˬ, suhˍ nyi k'o suhˍ cawˬ cawˬ, ngaˬ k'oˆ hk'e le behˬ heh ma zuhˇ meuˇ leh kuˬ piˇ a. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le te htaˇ, laˇ ve lonˉ paˆ ce leh awˬ hk'aw lo Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve hk'aˬ maˇ yeˬ kaꞈ, yeˬ ve htaꞈ hk'aˬ maˇ g'a nawˇ kaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai ve hawˉ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ taˍ ve chi paˆ k'ai ve law. Hk'aw k'o Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo la htaˇ chaw ceuˬ suhˍ ceuˬ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ lehˬ yawˇ hui chehˇ kuiˬ tiˉ hpehꞈ pa taw g'a bawˆ daꞈ tuˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Canˇ paˍ k'oˆ loˬ, ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ hpehꞈ ve, nawˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh maꞈ bawˆ ve pa taw, canˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hui hk'a peu-eˬ chaw cawˬ ji chehˇ g'a ve yoˬ. Awˬ hawˉ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ te leh nawˉ awˬ g'uˇ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po na hk'a gaˬ, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ji chehˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu uˉ peunˍ laˇ ve, a shu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai leh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve le. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi awˬ hk'aw leh, hpu shi mawˇ jeˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ va chehˇ laˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Yeˍraˍmiˆ ka naˉ ve 9 maˬ ka neˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma uiˍ gaˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Hpu shi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ laˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ laˇ, luˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu teˇ tawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve, 23 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a peuˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ sheˍ le, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ sheˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33 k'oˆ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ sheˍ le. Awˬ pa awˬ e pfuhˇ toˇ taˍ ve aꞈ, g'a hkanˍ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ le. Teˇ hawˍ piˇ a mawˬ k'aw hk'aw cuˉ loꞈ la ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. Aˬ htoꞈ ma loˍ tuˬ cawˬ sheˍ le maˇ cawˬ. Zuhꞈ mvuh nawˉ leh cawˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ hk'aw yawˇ ngaˬ htaꞈ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ po lo yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ a ve k'o, zuhꞈ mvuh nawˉ leh kuiˬ lo ngaˬ hui maˇ shiˍ k'ai laˇ hk'aˬ te chiˉ maˇ heˆ, maˇ loˍ sheˍ ve law. Kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ po lo maˇ shiˍ k'ai laˇ hk'aˬ te chiˉ maˇ heˆ sheˍ, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ loˍ sheˍ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve k'o, ngaˬ hui hk'a hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ chaw naˬ ve yoˬ law k'oˆ kaꞈ, htaꞈ ma taw G'uiˬsha ngaˬ naˬ tcuh laˇ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh gaˇ ve, nawˬ na yaˇ maˇ gaˬ sheˍ leh naˬ ve, nawˬ shaˉ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ leh haˍ ve, nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ leh nawˬ awˉ lawˉ peuˇ tuˬ tcuh hkanˍ tcuh laˇ sheˍ ve, G'uiˬsha chehˇ k'o aˬ htoꞈ ma hkiˉ tuˬ cawˬ le. Teˇ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ vawˆ ciˇ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo yawˇ nyi ma sha lehˬ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ k'oˆ taˇ la gaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ chi maˬ haiˬ jaˇ leh miˬguiˬ htaꞈ te luˬ tuˬ G'uiˬsha dawˇ nyi chehˇ htaˇ, Noˉaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi chaw chi ma k'awˇ ma awˬ kaˬ lo G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ-aw laˇ. A shu yawˇ awˬ to k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve, Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ a shu paˇ awˬ neˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ le. Suhˆ cehˬ k'uˉ a ve caˬ mvuh guiˬ hk'e le, suhˆ k'uˉ hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ shuˉ pa k'ai ve, ngaˬ hui g'aꞈ G'uiˬsha k'uˉ tiꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha paˇ neˇ lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve, Noˉaꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ hpanˍ ceˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te ve yoˬ. Awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ daꞈ la tuˬ k'awꞈ te laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ hk'a biˇ chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi Noˉaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.